Manipur Pradesh Congress Committee na IDP single lane of a Saliba Mapamgi Matang Nangasi, Manipuri Governor the Memorandum Pisan Cray. Haina Inakibayai, Wakal the Akiba Lenakigani Haina RK Sanayama Elis Megan High Cray. Kurumzari, Mayang Tavid Basing Taramna Oxari Hojipawagi Maru Bapau, Sandona Pizari. Manipur Pradesh Congress Committee Nangasi, Manipur Governor da Memorandum Pisan Cray, Manipur Pradesh Congress Committee ke President ke Megasandra Nalusingba Timna, Memorandum Pisaluraba Matungda, Pamusing Unabada, MPCC ke President ke Megasandra, Relief Camp Singi IDP Singna, Lainagadori Bapubala Amadi Saiton Gimapong Karada, Sariba Fabricated House Yangsin Batpada, Maduda Ladam Liba, Pibamasi, Aduki Matik Tamoy Sokning Oi, Haiba Construction Sing Asi Tender, Sukto Todana Amadi, Official Oidana Construction Tauba Tengnari, Loyana President Rule Laklaba Matunda, Amuk Haiba Tabak Sing Asi Subasu Lepkiba, Asigumba Pibam Mayam Sing Asina, Relief Kemta Ladaba IDP Sing Asina, Nganna, Nauna Sariba Asida Hongilakadaba Adusu Yadre, Masinamaram Orega IDP Singda, Numaitaba Pahole, Karamna Wak Order Yaudana Tender Taudana Tabak Sing Asi Pakalam Libano, Relief Funki, Lakpa Senpam Singi, Karamna, Maram Sadana Sinaribano Hibasi, Governor Tizin Binaba Wapam Yauba, Memorandum Pisilamle, Megasandra Namaka Taraduna, PR Lengakna IDP Singi, December Pabugi Manunda, Makoi Makoigi Mayum Mayumda, Hanjil Hangani Hibagi, Concrete Oiba Road Map Ama State Acid the Ladiva, PR Lengak Amadi, Central Government Tiki PBU, Popular Lengak Ama, Wina Bohonabagi, Tabakdi BJP Masana, Tagoda Tabakne, PR Laklabamatung the Su, Lambda Masida, Development Amadi Ing Tapa Hanjilakpa, Hibudusu, Oide, Miyamgi, Wakasu, Tabi Duna, Tabakta Ontopasu, Udabata Natana, Popular Government Amasu, Semangam Daba, Asiguma Pibam Masida MLA Ama Wena Lairubagi, Wahantok Laite, Maram Mayam Asi, Laibana, Assembly dissolved Tauraga, Anoba election Ama Pangtolaga, Miyamgi Anoba, Mihut Kanduna, Lambda Masida Ing Tapa Hanjil Hanaba, Honaba Hibasi, Congresski, Apambani Haike. Popular government nama lainabagi haibasi masidi BJP na lepkadabani maramdi makoida majority lay president rule gi matung dasu development si ude adu hujik tha taruk mapung pharakadore hana sarkar popular government leringai dasu irang si sahi ani hena losenba akoi ngamgidre maram aduna parja singna BJP da thajaba thamde popular government su semba ngamdraba adagi shanti su porokpa ngamdraba even after the imposition of the president rule Masidazu Ladiba development se porokpa ngamdrabanina assembly se dissolve tawuna phai haina khoi han haikre aduga fresh election tawuna agani laibak sidai sida shanti hanjalakna naba IDP singi mayum da hanjanba ngamba haibase masida akhoi gi sarkar sida thajadaba community khodi mangna thajaba ngamdaba amasung miyam gi pamiba voice of the people se masi hauji laibi rang siga mari leinana masi sarkar na thabak oin on thokpa ngamdabanina Sarkar lay rubagi amasung MLA oina lay rubagi kari darkar lay Agreement oina siadadi peace haina inakiba yai wakaldadi akiba lainakigani haina RK Sanayama Elias Megena Athauba Kulngakpa Sakom Sanjit Kumar ge ahumlak suba ningsing kumon thoram ngasi langol da laiba khuning sabi lokol da laiba ningsing kubam da pangthokpa ningsing kumon da haikre Lesingani kungo humdoi ge me ahumdagi sin kuki narco terrorist singna Manipur thukaina bagi lalo makhada maite singi mathakta landarakiba adugi makha tarakpada lesingani kungo humdoi ge July tang tarada kadang manda sona kiba lanphamda thawai kat kiba uripok asom lekai dige Saikom Sanjit Kumar na laikida bagi ahumlak suba ningsing kumon aduda NPP Manipur ge president Yumnam Joy Kumar RK Sanayama yauna miyoi kyana saruk yaduna laikidra bagi kubamda haikat laikat tamke RK Sanayama Elias Meghen Makha Taraduna Saikom Sanjit Masagi Lepak Nungsijaba Kunai Amasung Mapurup Kaningbagi Wakal Laikiba Misak Amani Ngasidi Maripaki Damakta Athobu Singna Thawai Thakibagi Wahan Thok Nahonana Ningsingba Mathau Tarakli Kanglai Pakta Ladiba Hagolak Liba Miro Singna Kari Pibam Dagi Kari Kuki Kulai Paiba Singna Kari Dagi Landara Kibano Amadi Maduna Maram Orega Tampakta Kundaduna Laita Duna Lady Bussing, Kanglai Park Asi, Siemada, Asoba Todang Lorokiba Maida, Atamnana, Toropono, Haiba Asi, Kaminaba Changi,
ओइखिबा फिबमसिंग अदुना फुरुप अनि गी मरक्ता हाना लेदरम खिबा मरी थुगाइख्रे तुंगदा ओहेलकदबा मरी करी ओइगनी ngasidi unabada hana haningbagi ohenkiba asi tung koina lekhikadori mahana makha taraduna hojik nomai kapna belepkhre masi matam kharagi oibasu yai tungda kamna rakadra khangdri hojikna kari wari sanabagi lan chathari wari sanaba asina leikhidraba thawai sing lanjenaraga leiba singi tunglamchat kari oigani haiba phong saribane ISTV news na hangba wahangi pakumda IDP sing hanjil halabasu mori amadi susanpurgi oinadi maitai singdi hanjin khiroi hairiba ase maitai singbo karamba mawongda tantholakhiba adudagi paktagi chingkhong singa yauna kuki tabu singda chathakhiba thong sing asina maram oigani tampakta kuki singna khondaningbagi wakhal leikhiroi agreement oina peace leire haina inakhibadi yai adubu miyoi sing asigi wakhal dadi agreement aduna tangdu leitana mafam sing asida hanjilaga leiba haibadi ngamkhiroi haikhe Khwading maru ba thodang lauda sen haro singne adu oraki film sina khoi naro sing ning ba kai ba thong khang da ba film la hele mase wakhal mun ta na dana le pa khyo na le pham to bu phre le pa khan ba phur kan ba khunai sangot ba chana chinen hemi na film sem ba na ba ko loina ma saru ga mi na chok ta more de gi mai sing tan thor ki ba tan thor pui mo maral ma tum loina on video ma tum da mai tha gi ba agreement ma tong na dana peace for a hargasu chi the agreement ni ki ba ya wakhal the agreement na ba dana tang du lai ta ba ni ta phim pi ki ro ko ki khulai ba ba sing se ko sing le ki di ta ba ki mi ne ta lai ba ngam wa ta ba ki mi no ram ba sing ya de lai ba lo buk sing da ko lo u ba ngam de ho ji ma si su phim se le ki di ni ta phim le lo ba ya de aduna di hana khulai par lan ta sa ko ho ki ba ko ki khulai ba sing ma si India government na disarm to sanga ala hojikti tampakta level kulai de tamalam khong kre singa level kulai sing de chhum phadri adu masides da balance lai teo jagawan khong ni ngambai ya thawuk ti u phangdri amuba masugi scorpio gari ama tupul thongda security force na sector bada miyoi aniga konana heroin organic singnaba sob kesa mamau draga taru fagale faraba makoi ani adudi gimillen hawkip sahi kungamari apokpa semkholen hawkip kawe modbunge ji faizang dagine atopa amana holmillen khongsai sahi kuntra apokpa dauza pau khongsai kawe sandilge khangbarol village dagini hairi New Delhi ge Heart INA da Yaukhigada organic ki home metric ton amalap thakre Manipur train mapung fana yorok labadi ki home yawnam horticulture ge pothok sing mapanda thadopang ngamduna state ke semilon da natana lomi singda chauna kana ba piba ngamlagani haina horticulture and soil conservation ge commissioner taitulun panmaina phongdokre horticulture and soil conservation ge director ke debadat saruk yaduna sanjen thongde leba department of horticulture and soil conservation ge organic outlet ge Delhi de leba organic outlet ama oidiba Heart INA da ki home thabaga mari renna wafam asi phongdokhibane lamdam asige miyam khaktana tana atopa mapa leba ke miyamna yamna pamnari ba queen pineapple haina khangnari ba organic ki home metric ton ama adu Manipur ge mangal organic Kauba producer company amana maru eba thodang lauduna Manipur lenga ki horticulture and soil conservation gi mateng loinana year lip tawduna thaki gadabane ngasi ki home metric ton ama lamthaba aduga mari renana horticulture and soil conservation gi commissioner ti panmaina makhatana Manipur gi oinati yamdrabasu ki home khara mapanda thadopang ngamba haibase laumi singita natana state asigi semilon gi oinadi achoba khongthang amane Manipur gi ki home ase mapanda yamna pamnaba oibana tharak naba demand yamna lei demand yamna leidunasu lambi thongge phibam sadaba amadi law and order phatabana mapanda thabada khudung sadaba kaya mayoknari handakta su Dubai da Manipur ge ki home metric ton kuntra thanaba thorang torambani lambi thong amadi state ki hojik oidiba tangdu leita daba phibamna thabak thaba ngamkhide Masimak Sterasi ki semilon gi oinadi mangjabane masi oidanasu mangal organic producer company gumba lamdam asida horticulture ge pothok puthokpada thawai yawba lomi kya leire karigum Sterasi da train mapung fana yorok labadi ki home danatana horticulture gi oiba pothok sing mapada mapung fana thadopang amlagani madugi matakta state ki semilon phagatpada natana lomi senmi singe masa masu semada zauna mateng oregani haike Train la rabdi sigi demand man sikra obak obak tawradi Manipur sida koi farmers na especially horticulture crop na prosperity proktoreni
icha isu myam future ki prospect se huge potential, and we hope that with this responsible step ngasi da tawri basi gumna atai tai gi demand su sum tawraga akoi Manipur producing amphau manghanaba am kana ba economic returns ko revenue propang amna ba mayam honage amasung mayam su sum cooperation pbi wairga. I wish the Mangan Farmers Producers Company all the best. Daily the sum mayam ngai le ramani Manipur ki home se hawe fc dum mayam khangna aduna mohoi yo pu ek pu yawu already in no time dum sit khrane ba. Imphal College na Sindhuna ngasi college asigi Jubilee Hall da BA/BSc first semester NEP 2025-26 ke induction program pangthokre. Thoram aduda Imphal College ke principal Dr. M. Chandra, Dean of Student Welfare Dr. S. Noren, Controller of Examination Ravi Kanta Nongthombam, Dean of Arts Dr. Y. Sham, Dean of Science L. Gitarani amade Convener Planning Board RK Itosana Athoy Mithulan Singh Oike. Thoram aduda college asida BA/BSc first semester tamniba Mahiru Singh amade Mahiru Singh ge ahlaman Singh susarup yakhe. College asige principal Dr. M. Chandrana ngasi pangtholeba induction program asi college asida nauna tamlakdiba BA/BSc ge semester ge first semester ge Mahiru Singh na makoina tawgodaba amadi tawroidaba karino haibasi khanghanaba maru oina college asige Mahiroi amadi oda Singha khannaminaraga program assistant bane education haibasidi Yosabi Makong Ahumni Haina Lowi, Hozik Anobi National Education Policy da BA/BSc ge curriculum da ahong bakaya yaurakle Hanadi first semester da paper amamam leramba adu hozikti paper ahum leire asigumba sing asi khanganaba thoram asi pangthokpani haike. Hozik Anova National Education Policy NEP 2020 haibasida BA/BSc ge syllabus curriculum sida ahong malakpa masida kari yaure samna harda hanade first semester da paper amamam lerme hojikti paper ahum leiribse kari no haina chungba plus aikoi ge di angang jina science ke sinda leiriba arts ke sinda leiriba sina makoina learning ba subject lawba yabe chance leiriba loina na hojikti amamagi aga hek ming chanbaga angang jingche magi certificate kari tanaro academic bank of credit as tawra kana magi koi bank ta account hanga koi paisa lau duwaina ma chai gi se adudegi loina ma yagane si facility na chingba chingche makoi da koi na chugai na takpe chance su ngasi gi numi sida laujabani Miyam da afaba thaknanaba ising pithaknaba lising ani kunngamathoi ge December thadege New Development Bank NDB ge senthang makha da lupa lakh lising ama cham humfu ga mari rom sangna augmentation of kumbi water supply scheme semga sagali ba thabak sing DISA committee na hakthengana yengsin khre suri ba thabak sing adu khumang chawk sindana leiram le haire karamba sahi ge karamba matamda mapung fana loisin ga dabano haina DISA committee ge member Dr. KH Romesh na mari lenaba singe puning sing silakle Manipur lenga ke public health Engineering Department ke Bisnupur PSE Division na Implementing Agency oiduna suri ba thabak sing adu khumang yangsil lamdana leramba amade thabak adugi japsana loisanbagi matam signboard to yarom dabada District Development Coordination and Monitoring Committee DISA member Dr. KS Romesh na pienda wafam sing phongdorakle Kunjasing Prajasing Sina Masiki scheme Sika Matam Logadagina, Hangmuchi Adukimatigam Twin Hangle, and the Yaragadi, Machiki Votasu, Teliva, Votisu, Aduga, Mail Never Department, Karamasahida, High Skimji, Water Supply Scheme Lochingadege, Haibu Mayamda, Haibinaba, Mayam, Papinaba, Mail Never Department, Putting Chinjari, Tangai Padana Kumbi, Hari Bazaga Kumbi Kendasita, Tanaba, Probation Pangabasi, Sahi Machine Yamakle, Tangai Padana. Hojik uriba thabak khara chi uma tamda praja singina handakti choid na koji sing thabak phangni haibagi asari yam chauna leiriba matam jida thabak chi makha tana tawdaba ubadagi aina thawoina tangai phadana tawdaba yadaba ai thau amani khalakanda ai anik suna hairibi scheme asi yengsin laksabani Mihut Kambu Aduna Kumbi Assembly Constituency ge Manungda Lairiba Saril Mangzilda JJM ge Makha da Paikeleba Water Supply Scheme Asuna Miyam da Ising Pinanaba Pipeline Tauriba Asisu Niyam Subna Mathok Taba Mafam Singda Reducing Socket na Singba Amata Hablam Daba Kaya Asuna Yamna Mau Madul Tana Thabak Suramdre DISA Committee ge Member Secretary Su Oiriba DC Bisnupur Yauba Mifam Pangtok Tuna Khanaragani Haike Kongsada Aduna Sandang Kong Awang Lekai da Paikeleba JJM ge Makha da Bisnu Prakash Campaign
loinina NDB ge sentang makada paikaliba water supply scheme ge thabakna sada marifu mautra loiraga hauji phaba pipeline tingdribagi phibam suyeng sinkibaga loinana athubada marilena bada khanghalagani haike makata na kumbi municipal council ge kumbi awang khunokda amru 2.0 ge sentang makada lupa lak nipan rom ge senphamna semgot keba public point ge phibam su disa committee ge member Dr. Khangenbam Romesna yengsin kibaga loinana leiramliba phim aduga thada kiba senpham aduga chana daba ubada pen da wafum kya su phongdokhi haji pawge marthana ten break ama lagunasi Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Brekitungda makataba pawda National Highway number 2 Kangla Park lambi dage Khoyathong lambi ga phaunaba culvert ama sabada matam sangna lambi thinginduna thamkibana Dhanamandri University ge Southern Gate dage Western Gate thangmaiban taba sida public gari kaya chatok sasin tawbana University asige mahiro sing chatok sasin tawba amade class tabada khudung sa daba kaya thokpodage marilena basingda haijabada tabi dabadagi ngasidagi hauna University asige mahiro sing Southern Gate changphamda u phajinduna lepak haijinduna lambi thengbai khongjang Kre lambi thembai khongjang asiga mari lenana Dhanamandri Students Union gi President Chalamba Khangenbamna Khoyathongga National Highway Kanglapat lambi taba asiga marakta sariba culvert asi June gi tang amadigi hangdok lagani haibege pausis singda phongna kre ngasi phawba hangdok tabana lambi ase phawna ba DM University campus manungge lambi phawraga public sing ase chanarakpa sina nungju tha oibana mahairu sinda toksa sinda kudong sahandaba amasung academic atmosphere da sound akaiba pirakle passenger gari yauna public gari sing chatok sin tawba ase thingbina ba mari lenaba singda haibada tabi dabadagi lambi thembagi khongjang mamang sangsilore adubu ising isaw lakpadagi amuk handokhibane University Amo Oraga Get Pandaba University as a DM University Kakta Oramgani Asigumba Pm Asisumai Lenabasing Yangson Bio Haike. Atopa University Singa compared to Womatamda Atukimate Sontare Havimaramdi Get Pandaba University Dhanamandri University Natana Malem Pritivis the Lamora Hana Quena Highway Get Panbio Security Deployed to Bio Amasung Lambi Fibam Section Assembio Habasa Aquena media gi silnau singi mafamda phongthoksari loina ngasigi gari masakhang daba koi gari maya amasanga ibasi maru oina ngasigi khoyathong gi lambi asi samjin dabana maram orakanda sangakpanani habasu koi khangjai adubu state governor gi site gi tongan ba media channel singdagi akoina haukiba koi haje leijariba tha July gi tang 1 asida koi hariba khoyathong gi lambi asi thadokani haibagi pausu tajaki adubu ngasi phawda thoidokpa ahong bakarim ta leitabana maram orakanda khoi saunaraba satra sing puchilaga ngasigi khongjang ase sangsinjabani Amaramda ISTV News na Culvert Sabana Paunaba Yadana Ladiba National Highway number 2 Kangla Park Lambi de Khoyathong Lambi ga Paunaba Yadana Ladiba Asigi Pm Yangsilobada Culvert Adu Saba Pura Loiduna Nakal the Pm-Istv ge Ising Pubagi Payab Sing Semjin Bagi Tabak Taramba Thainaraki Culvert Sabaga Mari Lainaba official Singdi Thainaraki de Adubu Culvert Asi Sabadi Loirabani Lebak Haji Lagadi Lan Bayare Haba Wafam Tabak Suriba Singi Makai de Fongdoraki Masaga Sahi Humudra Suraba Amadi Humudra Hielaba Luinana Hanas Chief Minister Health Card Paramba Singh Pradhan Mantri Ayushman Jan Arogya Yosna Scheme Gimaka the Piba Health Card Sabal Urba Singh Masama Sada Kusina Bagi Thoram Ama Moirang Film Lakai the Leba MLA Office the Pangtokre MLA Office Moirang Health Department Sinduna Pangtoba Thoram Aduda Miyoi Mogdraga Tareta Sabal Uraba Ayushman Bharat PMJ AY Health Card Singh MLA Thongam Santi Amadi Thoramapu Singha Kusina Ki MLA Thongam Santina in the government Lakpadagi Ngasidi Anoba scheme Kaya Puthoraktuna Lamdam
asidasu scheme sing adui kanaba kaya phangma ngamle moirang SC oina matam gi center amadi state lengakna paikaliba scheme singi kanaba launaba honaminasi health card paiba yaraba miyo singda MLA office ta mailena ba department ke miyo sing kauduna khudong saba CP na honabane makatana supi khigani masaga sei humudra surba amadi helaba moirang SC gi miyo sing amadi Pm-Istv card pairamba sing PMJLY da onkhat pa yaraba singna MLA office da lagtuna khudong saba silomina si haike Chief Minister की हेल्थ कार्ड पाइन बसिंदो स्टेट गवर्नमेंट ने मतलब पीखरे अदुदगी हेलदी मधु सत्नो यारोएना मतलब बम पीखरे बदी अदुदुला मधुला मरबोयकाना प्राइम मिनिस्टर की हेल्थ कार्ड ओथोक पी होनबा अया बगे ओथोक उडलबा चीफ मिनिस्टर की हेल्थ कार्ड पाइन बसिंदुसु लापीदगा मधुगी खुदोग साबदो अखोयगी एमएलए ऑफिस बोयरांदगी लौबियु District Health Society Kaksing amasung District Surveillance Unit Kaksing na punna sindana World Zoonosis Day 2025 ki Tharum Kaksing District ki manungsana leba Wabagai Thambal Singya Community Hall pangthokre One Health One Future Preventing Zoonotic Outbreaks Together haiba theme da pangthokiba Tharum aduda District Surveillance Officer Kaksing Dr. Kangyenbam Kopesona nunggi abawarol phongdokhe Tharum aduda saruk yakhiba akhang ahi singna apikpa jiba singdagi horaga sanga na sikpadagi sandogliba laina singi maramda Lena Singh Adugi, Lokot Payaba Section Tarang Singi, Maramda, Marik Sumo Wapum Kaya, Kangan K. Center for Research on Environmental Development create amade Northeast Women Entrepreneurs Association Manipur chapter na sinduna sahi asigi August 3 tagi tara phaba chathagadoriba Iwodo Marging Expo 2025 asigi saruk amu oina runway show basan charai namthangi saruk yagadaba contestant sing khanbegi tharam ama Marging Polo Tourism Complex ta pangthokre tharam aduda lamdam asigi naha oriba nupi nupa contestant sam hermana saruk yakhe contestant khanbegi tharam aduda Femina Miss India 2023 ge second runners up Strela Thonazam Luwang Sarup Yaki NEWEA Manipur chapters ki president Kangabam Bizaya Sanuna August 3 tagi tara phawba chathakaduriba Iwodo Marging Expo 2025 se maru oina Ministry of MSME ge PMS scheme ge makhada pangthokpane Expo asigi manungsana local artisan micro small amadi medium enterprises amadi IDP singna makoina puthokchariba product amadi service showcase toba business network amadi collaboration taunaba platform piba marketing facilitate tawbogini Expo asigi manungsana indigenous food handloom amadi handicraft products sing basan sarai namthangi kuthang showcase togani Expo asida blind school amadi physically challenged mahiro singe tongan ba event yauna cultural program kaya amasu utkani Expo asida pangthokudriba runway show basan sarai namthangi utkadoriba event aduda sarup yagadoriba contestant nifur thoram adudagi khangeni haiki business interaction program amadagani masaysa koina bankers sing department sing amasung entrepreneurs sing interaction torakanda lamdam sigi entrepreneurs sing se kamaina hena chakhatnaba tawsige haibado adugi khana nainaba amasung marketing platform national level da amasung international level da ekoi ge entrepreneurs sing pathok sing kamaina thanga dage aduga thabagi modong jama amasung asigi event masada lejari Hozil Washalakpada maru eba pau amukahna Manipur Pradesh Congress Committee na IDP singi lainaba sariba mafam gi matangda ngasi Manipur gi governor da memorandum pisinkhre amasung agreement oina siadadi peace haina inakhiba yai wakhaldadi akiba leina khigani haina RK Sanayama alias Meghena haikre Haji Fabgi da ISTV na sandok sari ba pamatanga swai da tensin zari miyeng tabidi ba mayam puna magpusu amukahana kurim zari